¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora?
¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se me había ocurrido hasta ahora? ¿Qué más puedo elegir que no se